Guys, in Sfikile Mbunzana, Itego is about to start. Well, it's not about to start. It's still is sunrise. And what else? Okay. So that's my cousin there with the Smirnoff. That's my cousin. Okay. That's my ugly sister, the one I told y'all about. This nigga did not want to look at the camera, so she ugly. And then this my friend. Oh, tonight. Y'all know him from that birthday vlog. Yes. My nigga, no one cares about how crusty you look. So you must show your face. Okay, that's my booty. That's only. And then yeah. We look amazing. I'm getting the tent ready now. That's my mom. I told y'all my mom is stressed out. So yeah, I told you guys my mom is stressed out, so she's just going mad. She's just going crazy. But it's cool. Yeah, so my idea. Yeah. So yeah, that's just the morning now. It's 4 a.m. in the morning in Mbunzana. Did I show you guys the sun? Well, it's not the sunrise, but that's how I'm red. I'm weird looking because everything's weird. But yeah, I told my mom I'd be vlogging, but my mom doesn't care. If mama utifika ngoku then babes. So I've got to go get ready for later on. Coming back with the beat on my face, I think. Hopefully you guys enjoy this vlog. Bye now. See y'all at 9 a.m. 10 a.m. Siyavuyisana ke kakhulu nawe molokazana ngokuba athi umlingane engasekho wayame ngokupheleleyo umadoda omzi wakho lenziwe isiko labantwana bakho ngabantu balo ngendlela abazingayo bengena kuphazanyiswa siyayibulela lona mntwanam ke olusiwe ngoku wenziwe indoda ke ayenzeki nje kuphela ngale nto bisenziwa ingcibi pha ingcibi ayakhi amadoda akhiwa ngamadoda ngokuqeqesha abakhwetha babe ngamadoda into emosha nephoxa isiko lethu nakuba sekukwezi ngxaki zingaka njengoku into ngabikho kwenkathalo kubazali bathi xa bosolusa abantwana babo bekhangela amakhankatha bakhangele noba ngubanina ofumanekayo bangakhangeli indoda enokubaxonxa babantwana kubo apha uphuma indoda umzekelo uba awuqondi ungathi xa ulikhankatha elilinxila aba bantwana bakhankathelayo bekwazi ungatsho ukuthi kubo apha bantwana bam indoda ayibilo nxila khangelana apha kum ungatsho lamanxila ke nowathumela pha akakwazi uyithetha loo kuba sisipile esifundekayo akanakuwayala amakhwenkwe into yoba makwedini ubudoda ayibobunxila abanakutsho kuba umntwana uzawuthi nqa kuba nanku nje exakwe kukuhlala emane esiwa phambi kwam ngenxa yomnxila into ebalulekileyo sisimilo mntwanam imbeko yabona ke apha kulo mzi kadumalisile ugangathile ebengumzekelo eyincwadi efunekayo isimilo imbeko xobeko unyaniseka kufuneka indoda enjalo sikhulu ke isizwe salapha olifemela nizoyibisa nasiya
sihleli phaya esisizwe uphuma uthi ndiyagoduka nje ekhefi uphuma uthi ndiyagoduka nje endulini uphuma uthi ndiyagoduka nje emnene ikhaya lethu sonke ngamakhaya ethu wonke lawo ndithethiswa le nto Lonwabo into yobana ndisosimakadisa lo mhlaba anzubhubha msinyane kodwa mntana uThixo akanantlonti akayenzi into babelize hasi ndizawuba ngangomama lowa thanda nini kangaka mama ngabulala umntu ngapho yo ndiyabateketisa babantwana into ebangiba ndibateketise kangaka yinto yokubana angayindoda kodwa uyawuhlale ngumntana uyawuba nguhinini kanina wakhe ke ngoku umntakwethu nenkosikazi yakhe uyawuba nguhinini wawo ndisithi Manqobo utata yakho kushiye una 14 years una 20 eyincokolile apha endleleni ngokungathi uyazazi uzawuhamba bendikhalaza bahlekazi mandiveze loo nto ngo-2017 bendinomgidi kamkhulule apha ndabuza kutheni abantwana bengadityaniswa ndizawufaka ngaka ndaxelela into yobana hayi abadityaniswa ndaqoba intliziyo ibuhlungu because bentana imigidi masithethe iminyane ayizitshiphu inye into ke Manqobo enza kushiya nayo kuyo yonke le nto esiyithethayo kuthethiwe ngabantu abadala yinto yokubana uzuyithanda ifemeli yakho awuyonto ngaphandle kwayo zezi zinto zonke bendizibala insika yakho leyo i-backbone yakho leyo Nandavela kuchannel ogalo ama celebrity. Nandavela ku first place. So please So Tego's turn. I must be blind because I sure didn't see that air.
Yazi, ngiyambona umama. Uthi le drink yakho, ikere business njani? Ijinja kwasifana usayiswe amahashe kanti hlole mlunga. Okay. You are no, it's pass. As nice. How do you not know this thing? I would. Don't try to the billionaire. This guy. I forgot his name. Who bolts? No. Zebra. Who's mad? Zebra from Madagascar. Oh. Kiss. Oh, that can't be it. You should ask me to teach you how to cook umphokoqo. It's easy. Awupheka uphi? Bapha abantu. Iphishap, but akho next. There's nothing. Awupheka umphokoqo. So worthwhile, and I'm feeling so good. Scared, breathing.
give it to you. We gon' give it to you. X gon' give it to you. We gon'